Alléluia. Nos vignes lolo efegbeselao mi gale gbedo na mi le egbe ƒe ŋkekea me eye miatɔ mi nye be gaƒoƒo nyuie nye sio na mi be miaga anɔ du eye mia ako Mawu ƒe nyawo me, mia wɔ la ƒe nyawo me. Eya dzi meto le gbe dom na mia dometɔ ɖe sia ɖe le miaƒe tɔ kple miaƒe ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye lɔlɔwo eyi ɖe de eye gaƒoƒoawoe nye sia me mi le be miawo abe ame siwo katã yɔna wo ɖokuiwo be wònye Kristo tɔ la, edze be woado dzesi nu tɔxɛ aɖe le woƒe agbe me. Nɔvinye, enya la le gbɔgblɔm be ɖe eɖo le ado dzesi enu tɔxɛ aɖe le agbewò me. Enu tɔxɛ si ke wòdze be nàdo dzesi nye bena nenye be nyateƒe ele Kristo me, ne be nyateƒe ekpɔ ɖokuiwo le nye me la, ke wò hã wo amenyenye la ade blibo. Mele gbɔgblɔm be nenye be nɔvi ete kpɔ ɖokuiwo abe ame ene le Yesu Kristo me la, ke wo amenyenye la ade blibo. Alléluia. Eya ta wòle vivie ɖe eye wòhiã be ame sia me si ke trɔ le eƒe dzime eye wòtrɔ zi kristotɔ le Yesu Kristo ƒe yɔyɔnu la, eɖo le akpɔ eɖokui le Kristo Yesu me. Eɖo le akpɔ eɖokui le nye ame si menye la ye me. Menye be esene ye wònya ne enye elabe ele tsetsi fifia eteƒe didi kloe be le Yohanes ƒe agbalẽ ke French yɔ be Jean si ke mi gbe be etawuiatɔ na hle tso kpukpui ametɔ yi ɖe kpukpui amatɔ me la, ala kpɔ enya tɔxɛ ɖe le afi ma ke le gbɔgblɔ ne be ewo ke le Kristo me la, etrɔ zi ame kɔkɔe. Nenye be nyateƒe etɔ kpɔ aɖoko le Kristo me la, wo ame kɔkɔenyenye alo ame dzɔdzɔenyenye la ade blibo. Elabe dɔ ke Kristo va wɔ ne amegbetɔ ƒomea katã si mi nye la, mewɔe se mɔdzi o, mewɔe afa kple afa o, ke ewɔe be nye kplo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ la ne wòade blibo. Eya ta nɔvinye, abe si ke mi nye enea, Mawu la esele mi. Il est gbe scellé par Dieu. Mawu tsɔ mi tsɔ wɔ nu ka o. Yeƒe ŋgɔ sige. Egɔ be mi nye ame tetiawo nɛ. Eye míaƒe ame tetia la, mi ɖo le akpɔe le eya ma me. Ableke miaɣli le Hagai ƒe agbalẽ me. Hagai ƒe agbalẽ me, nɔvinye. Ne miaʋu Hagai ƒe agbalẽa, medi be miako miaɣli. Ele vivi le nyia me Biblia ye me ye enyawo nɔna. Eye Biblia me ye mi tso anya le. Hagai ƒe agbalẽ tame eve kpukui blavɔvɔ etɔ̃. Ele gbɔgblɔ na mi tɔxɛ bena be ewo ke nye amegbetɔa. Alléluia. Eye tiawo le eƒe dɔmenyo ta miaɣle Hagai ƒe agbalẽa. Alléluia. Ele vivi ɖe na nye kplo. Amen. Hagai ƒe agbalẽ ye mi fefe ke fifia.
elle veut bien couper mia poe et mia nyabe nyasike glo apeto ala elle tepe elle a be pe nyokata la o le tepe koko alléluia amen et yata o le veut mia akpo nyama elle veut virer na nyekliu alléluia et nya vana le yi sikemo avala yo vana et yata yi haka pagbalia eva ejimenam be ma de be pa na o le kapopo yame le Yesu Christo pon come no vilo lo to ejebe mi anya be mawu yala yenye mawu e siela mawu fe caméra allo e fe photo si kami bona bo de nala ele mi ato motore sia de dembe sia gbe crack et o choba présenter na de mia pon kuma nenye ba le Christo ame et amesio mele mahao et mile o yobo ne vala o hona nya be na nu sia se ke yo wona la mau le yo pom et o la anabe wa temu ato enyasiome akpo edede le Yesu pon come eyata novinye haga pagbale ta ve kukubla voto le bobona mi beleko mi akle ase afima mi akle le bena praise the Lord ale afeto gloesi emayi la machowo nye dola Zerubabel sitiel vi awo nkosige elabena we metia afeto ejirulaga ye gbulwe afeto avakofa afeto ke mi yobe Yehowa Zebaot ye glonyasia ne eglonyasia abeleke ye oitia Israel vio ha chanenela eye oglonyasia ne Zerubabel sinye setiel vi jijila egbela ele gbona nyeklo ha egbela ele gbona enyeklo ha nenyebe nyatefe nyae lesike yomile tiatianu nenyebe ehoyoyoa eye etrozie menolala ke ewo ha le nyaya gbona le gapopo yame le gbogbono bena ale avakofa apoto gloesi emayila machowo nye dola yonko la fima nye dola Yesu yo kemenye to yefe nyenye sikenye nyenye la mela ewo mbama nye to eyetenene makemele gbono ha ba oha na tem trosi yeto le fete tianu ninyebe nyatefe yoyosike oyola eseve gbe eye etrodem chi novinye segbere apeto gbogbo gafufu yamabena amen yewonko hallelujah nye dola ye nenye o sikecho fu medeme o kechofu meneme la oyo o chiao bena nye ametohede le fumi apengo ne na wododa sie tohede bena fumi ene kodede eyataye afeto jifo wola ple anyigba wola sikenye agbegbobo katafamawu kenye ntilo katafamawu kenu akedo bioji sona kita ganyenye to musabali gli eyenye mawu ke mawu de kama dongo na po eyenye mawu ke mawu de kama ma va le me bedumo eye de kakunye mawu mavo eye oyebe muse kataton eye type kwenye nyenye amesimenye eye tanovinye ne du gadomala nyate foto toi ejebe nano ouvert allo na ne amesiam ne senya siketutu
aƒetɔ di be yagblɔ na yeƒe amememewo katã le ɣesese yawo me le ɣesese siwo mie le kpɔ eke nu le dzi yim ɖo ta eya ta nɔvinye aɖo le asegbe ya gaƒoƒo ya me aƒetɔ be ɖe haleluya ewo yetsɔ wɔ ŋkɔsigee Mawu abe si ke wògblɔ be yetsɔ mi tsɔ wɔ yetɔ ƒe ŋku ƒe gadaklamakui ne la nenema ke tsɔ le tsɔ ame siwo katã wòtia eye elɔ exɔ tetie ya elɔ tetie le esi ke le se ƒe gbe le esi ke tsɔ eɖokui va sa vɔ ɖe nye kplo ta ye se ƒe gbe la etrɔ zi eƒe ametetia to dzimetɔ trɔ vava me tsɔ ɖokui tsɔtsɔ na Mawu blibo me alebe etrɔ zi me nɔ la ye me nɔ la ye wònye na te kpɔ aɖoko le Kristo Yesu me ne ete kpɔ aɖoko le nye me la ho woame nyenye haleluya ade blibo le gu katã me nɔvi lɔlɔtɔwo segbe ya gaƒoƒo ya me Mawu le nya ɖe gblɔ na wo game ɖe su be ame sia ame neva agbetsiƒodo la gbɔ eyi ɖe de be ame sia ame ne trɔ ɖe aƒetɔ vava la ŋu Mawu vava la ŋu menye ati kple kpewo ŋu menye aklamakpekpewo ŋu elabe egbe gɔ hã la ame geɖewo gba kpɔtɔ hele tsetsia yi vɔa n'odzokoa woyi ati kple kpewo gbɔ ke afi ka Mawu ŋutɔ ƒe ŋusẽ le o Mawu ke wɔ nuwo katã eye eya ma no ememɔtɔ wɔ naneke si wɔnɔ ɖi fi ka ƒe ŋusẽ le mewò mahã meganɔ ɖokui fum o game ɖe su be na dzidzɔ ɖokui fuflu game ɖe su be na ɖe asi ɖokui tsakatsaka lebe aƒetɔ la melɔ abe wone tsaka wona tsaka nu le eƒe ŋkume o eya ƒe nya nye eye ne va me alo amen eya ta segbe ya gaƒoƒo ya me nɔvinye egbɔgbɔ be ewo ya wɔ wo anye eƒe ŋkɔgbe sige elabena haleluya ewo ye metia aƒetɔ ye tia na mi ye mi trɔna zi na etɔ ne aƒetɔ atia wo la tiatiama la ele tɔxɛ eye wòatsɔ wɔ yeƒe ŋkɔgbe sige praise the Lord eye wòade bubu ŋu eye wòade edze ŋu bena yeƒe ŋugbedodo siwo katã wòdo hafi tsɔ wɔ ŋkɔge sige alo tsɔ wɔ yeƒe ŋutɔ ƒe ŋku ƒe gladaglamakui la ke nanya bena yeƒe nu nyui na amewo katã ke nye gbagbagba agbe xɔxɔ ɖeɖekpɔkpɔ vovokpɔkpɔ ŋutifafa dzidzɔkpɔkpɔ siwo katã le yama me hekpe ɖe agbemenuwo ŋu la asu asiwo to eyama dzi elabe eyama dzi wowɔ nuwo katã to eye eyama nɔe me la womewɔ aɖaneke siwo wɔna o eya ta nɔvinye ɖe le gbe sia sem gaƒoƒo ya mea nɔvinye ɖe le gbe sia sem gaƒoƒo ya mea ne le se la gblɔ be mele sem eye mele xɔm le sesem enumake alebe wòate ŋu atrɔ wò agbe ɖe nɔnɔme si ke nu aƒetɔ di be yeatrɔ ɖo menye míawoe trɔ na mía ɖokui ɖe nɔnɔme si ke nu mi di be aƒetɔ na aƒetɔ na trɔ mi ɖo alo be míatrɔ ɖo o ke bo aƒetɔ ŋutɔ ke nye Mawu ke me mi ke nya míaƒe nɔnɔme ye ŋutɔe trɔ na mi ɖe nɔnɔme si ke dze eya ŋutɔ nu be yeatrɔ mi ɖo la eya nu wòtrɔ na mi ɖo eya ta nɔvi nye le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme le gaƒoƒo ya me la tɔtrɔ gã ne va gbezawo me ale bena domenyinu si ke le Kristoa me si ke nye be ge ɖe me ko ye ele me la agbe la sɔ asio xɔxɔ la sɔ asio vovo la sɔ asio ŋutifafa la sɔ asio domenyinu si ke le me la su asio le blibo dede me le aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme eya ta nɔvinye gaƒoƒo ya me la yɔyɔ sia va na wo egbedasi si ke me da no kaka me dzade la wotsɔ dɔ ana be mawɔ matoe na wo be ga ɖe me su
eya deya ba wo Togo vi ba wo kele gbe ya sem ba wo Africa vi si kele gbe ya sem la me de kuku no be na tem cho wa gbe afure menye nyenye amesi menye la me kenya poto Yesu Kristo mau de kali me devo mau de ka kenya mau kenya abako fa petoa kenya jirulaga kenya musekata toa yere ka kenya mau me gadi bubula le que la fia de que la be de que ha la fia de que na po que à la ble de que be mau de le alu muse bubudele o gbo be musekata to yo nye o to musekata da sine mau ma voix ye toto ye musekata ple untete ple muse ple kametete e yete gbo bena e vinyo omiga vo e la bena a mesikele miajila e trakoa mesikele hihiame amen minya hihiama satana hale le to voilà me po musere mau pe vio jio e yatana sigwe bena enya alo fi fodere kama kato di wo yanti gbede elabe mau cho wo ye pon ko besige ke bubue le mu ametohe na trosu ametohe ne trosu e wa ametohe yera ala Dieu la frikwe est-ce que efia ima ekenye Esther me son chukenye fia edebu be adebu ma do hiantia e chon kogo e fa kogo sige to donner be ya to de fia bena e cho autorité ou katane be wa debu mutia pleto duame bubu mo apeto be ado hanti na yebe e bobo de te ye se fegbe eye ko penyala to la vague me fifila le Yesu Kristo pon kwame le Kristo Yesu pon kwaji le pon kwata ala pon kunu la gbome ala pon kunu la gbome la be nya fa muse ye wona me yo tonazi ame untonto eye nukunu jona la ma fa gbeme nusi ko mo popo wa kwele wa gbome la be ewore ma o menao eye kenele Kristo amkula oh e kwa meta popo ya pele nyuna monsieur kata aswa surtout ya maji le Yesu Kristo pon comme eye ta gobe alléluia alléluia aye la bana owe metia apeto jirulaga ye bole nusi ka apeto jirulaga bola e bolevo le tia onya tepela wa po jirulaga eye ta mgobe e fifo dele kama kato di tiwo busunya kama kato di wo ya kenye Kristo ton ti bedewo e la be musere kama to no atere Kristo po musenu no vinya me di bedi amesia na Jesi Kristo fe nyenye kenye nyenye ne na podo ko le nyenye me ne na pobedi nukai ameka po me via to zumaha no vinya maulomi ayo lo hanema eya ta tro de tibia alléluia mawenye maule dokusi ayo womi be nyo ha mi atos ye toda de Yesu Kristo ko comme to si agia mau fe si de Jesi de mu ple evula Yesu po voa ple Jesi de mu be o cho autorité nami ple musse ple kametete ple jidu popo to ya fo unsemala bobo ko fo unsemala anabe jijo la socio jijo blibo alléluia elle avait au marco ala no successful ala no ane jidu la na pon ko de le fo nu no katame e ya do ple jijo ala do productivité nous sur ya ni na me banao ala po le wa be katame le gosiagome le Yesu Kristo pon comme no vigne o ira ma dopera le kapopo yame fofo mavo mi la pe dano de enya sikene ga chona mi la gbe mi le bubu chona o de ta ela ba winye mawu ke nyemia pe khona me toba fa o winye mawu ke la chonya sia a gere no vinyo fa gbeme a gere mi apopo mi to fa gbeme a gere togo vio fa gbeme bena chofi fiadia togo vio na kpohoho ona kpodede le jimo toto blibo me alebe duko sike menile abe toko fa nyigba ina na nya na emena nya no na mi boko ela be nenye be edufiare edurejila eduma kwa nko bodede e kwa blibo dede
eye kpɔ avuvu va kpe ɖo eya ta me do gbe ɖa le aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme be wɔ ke le gbenye sem menye nye gbeɖeɖe yiwo ke aƒetɔ ƒe gbe ke le toto tso dzinye la bena wotrɔ wo ŋutinya gbe wotrɔ wo ŋutinya gbe wowɔ wo ame tɔxɛ ɖe gbe wowɔ wo ame tɔxɛ ɖe gbe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi gblɔ be ne va me nenema tutututu yewo gblɔna be amen ne va me nenema tututu leke tutu aƒetɔ gblɔ ne va me na wo ame tetia nenye Mawu tsɔ wɔ eƒe ŋkɔgbe si ge Mawu tsɔ nye kplo tsɔ wɔ eƒe ŋku ƒe gadaglamakui ame ka va ɖe ŋku ƒe gadaglamakui le Mawu ƒe ŋkume o ame ka va ɖe eƒe ŋkɔgbe si ge le asinu nɛ o kpɔ gbe ɖe o Ghana la no owe wɔ ɖokui wa owe me ɖokui wa megawɔe o ke trɔ le dzime yɔyɔ si ke yɔ mi le na ame sia ame ko nye be na trɔ dzime ne be togoviwo trɔ dzime nyateƒe toto dzɔdzɔnyenye ali ke le Togo eye ame siwo gbe be yewo matrɔ eye wole busumɔ dzi la aziwo dzi bena woatrɔ abe aleke tutue adika do le Eliya ŋɔli eye basubɔl katã va tsɔ mo tsɔ anyi yewo gblɔ bena Mawu ye koe nye aƒetɔ la ava me le Togo ƒe anyigba dzi eye be wo egbe le trɔ dzime le nyateƒe me menye tsɔtsi yi la ɖeɖe ko nenye o la ke etrɔ dzime eye ale ɖoko kpɔ le nye me la tɔtrɔ gã la va edumeviwo katã me le Togo nyigba dzi eye nu la ɖe ɖoɖo nu ale be Togoviwo katã alo mía amegbetɔwo katã ke nye amegbetɔ ko dzesi Mawu la bena ŋutifafa na tso Mawu gbɔ ava na edukɔ sia dukɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme woyra geɖe be nya siawoa etsɔe ɖe dɔwɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme amen ho haleluya Mawu ne yra wo nɔvinye egase nɔviwo Yesu nyo oyram Mawu lolo avua dziɖula le Kristo Yesu me keme le tae eya ta ne woha le Kristo Yesu me la aya etrɔ zi avua dziɖula gluwo Mawu na be mi ɖu avua dzi gluwo eya ta nɔvinye woha etrɔ zi avua dziɖula le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme amen haleluya oyra geɖe ke miakɔ be eyi za ɖe